Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Dibata Bapa kami. Erkiteken kami tetap denga ibereken Tuhan kejuah-juahen, seh maka kami banci ras pulung i bas rumah pertotonndu lako mpebadiaken gelarndu si badia. Janah i bas paksa enda ate kami ngaloken katandu, Tuhan. Erkuasa dingen ngerana Kam Bapa, gelahna sura-sura Tuhan pe tangkas man kami kerina. Enda Bapa toto ras pengarapen kami endesken kami, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Padan si Mbaru Kitap Matius, bindu 5, ayat 13 seh kari ayat 16. Kitap Matius bindu 5 ayat 13 seh ayat 16, enda iogeken alu secara tunggal, bagenda kata Tuhan. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i datas uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu kenca bage itutupina alu tumba, tapi itamakenna ku datas nahe perkendangenna, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Seh i jenda. Shalom man banta kerina. Ya, puji Tuhan, wari sendah enda kita tetap denga ibereken Dibata e me kesehaten ras kejuah-juahen man banta. Ma labo mamang ateta ndai enggo leben pengakun kiniteken? Langlah, adi kalak Kristen ia cepat ia mis nangkap ras terlatih me bage. Sebabna minggu enda kita e me bengket i bas e me minggu UEM, ya. Jadi i bas minggu UEM enda maka ilakoken raduken e me gereja-gereja si lit i bas e me telu benua, Asia, Afrika, bage pe e me Jerman. Jadi kerina radu ras, lako banci e me mencanangkan ntah kin pe e me ersada ukur lako nehken dahin Berita Si Meriah alu palas kekelengen nandangi kerina kalak i bas seh ku bas daerah-daerah. Jadi enda e me misi pelayanan bersama. Jadi puji Tuhan kita banci e me ikut i bas e me misi UEM enda sebagai bagin guna kita kin pe terlibat i bas misi pelayanan bersama nandangi doni enda. Jenda pe kita, tapi kita pe enggo ikut terlibat guna e me nehken Berita Si Meriah alu palas kekelengen. Apai ka terlebih-lebih genduari enda, maka tuhu-tuhu jadi tantangen man banta kerna krisis ekonomi global si terjadi genduari enda. Jadi tentu kita me sapih-sapih kita, lako kita si sampat-sampaten alu e me mengikuti liturgi IOM, rikut kin pe e me nehken persembahenta sekali kari guna e me mendukung dahin i bas IOM enda. Jadi adina e me untuk nehken dahin Berita Si Meriah, gelah alu bage tersehken man kerina ku sebelang-belang doni enda, tentu labo ka e me sitek kal sibereken, ma bage ia. Adi sitek kari sibereken, kasa nge kari gegehna, ma bage ia. Kita kin pe naik kendaraan online kin pe lo lit nari 5.000, ma bage ia. Enda kapndu ku antar negara nehken Berita Si Meriah. La tiap wari kita ilibatken. Sekali setahun enda ilibatken. E makana pekerilah kekelengenta e melalui e me dukungen dana kari. Ma enggo kita sepakat? Oh, arah Moria denga kal terbegi sorana. Biasana adi uang keluar dah kam Moria nge si la megerningna sorana, enda arah Mamre kari ntah pe arah dilaki. Ma enggo sepakat kita, Mamre? Oh, enggo kagangen sora Mamre ndai ka. Adi bage enggo pertua diakenta pe enggo tenang ia. Adi bagena kin, ya. Sebabna kekelengen ni Tuhan, tujun e me i bas nehken Berita Si Meriah ntah pe IOM enda, e me gelah nterem kalak meteh, ya, nterem kalak meteh maka ndalanken e me amanat agung ntah nehken Berita Si Meriah enda, enda merupaken tanggung jawab kalak si tek. Jadi asal kita enggo e me bagin i bas kula ni Kristus, berarti kita mau tidak mau dan otomatis sudah punya tanggung jawab. Tanggung jawabta nehken dahin Berita Si Meriah. E makana si peduaken e me rikut pe banci radu ras muat bagin guna mendukung lembaga misi enda guna nehken amanat agung, baik secara moral ntah pe secara material. Ya. Jadi, adi enggo sepakat kita ndai, Dibata pe enggo malem atena natap-natap kita perpulungen i bas runggun Tangerang enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, alu bage maka kita e me ibabai alu erpalasken invokasiota, ogenta, bage pe e me renungenta wari sendah enda. Ya. Jadi kita ibabai rikutken e me dahin Berita Si Meriah, IOM enda nandangi kita. Uga kin makana banci jadi tanggung jawabta kalak si tek man Tuhan, ya. Jadi kekelengen ni Tuhan, maka siidah e me i bas invokasiota ndai. Ituriken e me man banta, nginget kerna e me Berita Si Meriah si man pesehenken ku sebelang-belang doni enda, e me Berita Si Meriah enda harus erpalasken e me keleng ate. Sebab adi la erpalasken keleng ate, maka alu bage banci terjadi e me kapken enggo tergeserken Kemuliaan Dibata menjadi penghormatan dan pengagungan kepada orang yang menyampaikan ras si ndahikenca. Tapi adi erpalasken keleng ate, maka alu bage igejapkenna bahwa e adalah tanggung jawabna. Guna e me kemulian man Dibata. Jadi tetap i bas ia ndahiken misi enda, maka alu bage e adalah dahin Tuhan. Adi la e me igejapna, maka lit kesombongen diri, lit e me gampang megelut, lit e me, ya paling mekelekna, "Aku mundur," nina ka bage. Bage ia. Engkai makana kam lanai dahikenndu, enggo jarang kam ku PA Moria, nina. Ih, aku segat kel ateku sanga ndai pengurus bidang kesaksian ah, bagah ka nina ka, nina. Lo kakna cocok lebih baik kusuruti lebe diringku, nina. Adi bage lanai e me palasken keleng ate i bas Dibata nari nandangi ia. Sebabna si dahiken kita e adalah e me dahin Tuhan. Labo e me dahin rumah tanggata, tapi dahin Tuhan. E maka alu bage, maka tanggung jawab si ibereken Dibata e sidahiken alu ngejapken bahwa aku sudah terlebih dahulu diberikan Tuhan e me kekelengenna, keleng atena si mbelin man bangku. Enggo leben, enggo mbue kal kualoken e me perkuah ate Dibata si luar biasa, si di luar daripada kemampuanku ngukurkenca ras ngalokenca. E makana alu bage kusehken ras kudahiken, kulayani Tuhan alu dem keriahen ukur. E makana Paulus igejapna sade. Sehingga i penjara kin pe ia tetap semangat menyala nina kin rusur Moria, adina kenca ia e me enggo megara baju seragamna bage. Menyala, menyala nina, penjara pe ia reh menyalana. Moria gia ma lit kin pe tantangen ma reh menyalana nge kam ndahiken dahin Tuhan e. Oh. Lenga kakken serentak kal e ma bage. Ula kari dress code e ngenca merah ningen e. Tapi si pusuh e la sesuai ras dress code e. Bage ia umpamana. Nah, jadi tandana e me engkelengi Dibata. Sebabna ikataken harus ikelengindu, ya, harus ikelengindu. Engkelengi e mekapken Dibata. Sebab e mekapken merupaken perentah si pemena i bas invokasiota ndai si ikataken, "Arus ikelengindu Tuhan Dibatandu, asa atendu, asa tendindu lit, asa ukurndu lit, ras asa gegehndu." Enggo kak ndai gedang kal kakken liturgosta ndai mbacaken 10 pedah Dibata. Lanai kakndu enggo bage, e me ibacaken i bas liturgos, nai dah kam lenga, lit liturgi 52 minggu dah kam lit kang barenda pengakunta alu ngogeken 10 pedah Dibata. Ya. I bas si e, e me enggo tertera i je. Pedah si pemena seh pedah si peempatken uga kita e me engkelengi Dibata. Uga kita e mekapken engkelengi Dibata, maka ikatakenna ndai, "Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku, tidak ada di luar daripada apapun. Aku ngenca sembahndu." Ya. Ola kari enggo lain si sembah kita. Nguka, si malang tendi kai segala macam ninta, lawes ka kita, khusus dahinta lawes ku pak si debut-debut ah umpamana. Ya. La kak siakap rugi-rugi kari. Tapi adina enda ka kolekte ekstra untuk si e, kai nge deba. Kolekte lalap, tambahen lalap ninta. Ya. La lit si deban, aku ngenca isembahndu nina. Perban kai, perban kita rehna i bas Dibata nari. E maka si peduaken, ola ibahanndu gana-gana. Ntah gambar-gambaren kai pe si lit i langit ras i doni enda. Ola pakendu gelarku guna tujun si jahat. Janah inget wari Sabat. Aku ntah perbahan lit ka kebaktinta si peduaken maka merak-rak denga perkundulta enda ateku. Biasana maka runggun adi ibahanna enggo kebaktin si lit kebaktin si peduaken, berarti kebaktin pertama e lanai siat. E ma bage harusna. Sehingga ibahan kebaktin si peduaken. Inget wari Sabat, ise e me si nginget wari Sabat berarti ia ngkelengi Dibata. La lit si deban. E makana e me si peduaken ndai ikatakenna maka kelengi e me temanndu manusia. E tertera ka i bas e me pedah si pelimaken seh i bas pedah si pesepuluhken. Janah si pertama kal i je e me hamati orang tua nina. Uga kita Moria, ma enggo sikelengi si metuata? Ama bage. Hormati orang tuandu nina, si metuata pe enggo orang tuata. Ula kari la lit e me ertawarisen bibita man banta, kurang-kurang perkelengta. E ma bage ia. Ma labo bage Moria? Oh, enggo tetaplah ukur orang tuanta si Saitun adi bagena. Ma enggo sepakat kita meken enggo lah. Iya. Em e me si pertama kal ibahanna. Engkelengi e mekapken orang tua. Jadi, alu bage kekelengen ni Tuhan, maka siidah e me i bas kegeluhenta, bahwa kalak e me si nehken ras si ndalanken e me dahin Tuhan e, harus lit e me palasna i bas ia, engkelengi Dibata, engkelengi teman manusia. E me i bas ia nehken Berita Si Meriah e, alu bage maka enda dahin Tuhan, kudahiken alu mehuli, alu dem tanggung jawab, alu sikap, alu e me beluh bijak ngaturken waktu e. Ola kari sitik-sitik nge sitik mesui takalta mis, lit dalanta lanai kita reh PJJ. Ja pengurusta i mesui takalna nina, nina ka. Lang kari adi kumolah, lit pe sitik-sitik demam e kin pe, lo dali malem nge kari aku. Tapi adi enggo kenca ku PJJ, ban sitik denga kal pe. Mesui takal e enggo pebelin-belin. Bage me ia umpamana. Nah, bage pe e me i bas kita nehken Berita Si Meriah engkelengi teman manusia e, la erpilihen kita. I bas e me nehken pelayanen e, dahin Berita Si Meriah. Ula kari e me adina dahi kusiah, mis manuk rendang sediakenna. Adi si enda kari air putih pe enggo sedar bage ninta. Sada kurang usur sidahi, sada jarang sidahi umpamana. Nderbih dah kam diaken-diaken enggo iban pembinaan mungkin. Diaken-diaken bas klasis enda. Iya, asal ah saja dalanken enggo mantap kel. Aku ntisik kel nderbih kuikutken ka bage ia. Enggo mantap kel ia. Nah. Jadi, harus e me alu erpalasken keleng ate, keleng ate nandangi e mekapken Dibata, bage pe e me nandangi e me manusia. Kekelengen ni Tuhan maka ngerana e mekapken kerna keleng ate, tentu labo e me sibar i bas pengertin terjeng i bas kita melaskenca, tapi rikut i bas perbahanen. Enda me e me si ituriken Jesus arah renungenta wari sendah enda. I ja e me kalak si tek, si tutus guna nehken Berita Si Meriah e, ia desken sira dingen kin pe terang. Ya. Kai si ibelaskenna e terang iidah arah geluhna. Dingen banci igejapken e me kalak si deban arah e me kai si lakokenna jadi ernanam man kalak si deban. Ya. Jadi labo e mekapken terjeng ucapan, terjeng seremonial, tapi teridah e me i bas perbahanen. Terang e me kata Dibata e, si ialoken terang ka arah pengidah, arah perbahanen si iidah i bas kegeluhenna. Ya. Jadi la e mekapken kata ngenca, la e mekapken ucapen ngenca, tapi e me teridah e me i bas perbahanen. Ya, jadi adi nderbi lit kaken ituriken pandita i bas pembinaan diaken ndai, bagenda harusna e me diaken ras debanna, e maka lit ka ntah bas ukurna nari ntah uga ngah ndai makana, "Adi bagen lanai kami kari erdahin-erdahin pandita," nina kakakndu bage. Bage ia. Nah, jadi terang e me kata Dibata, tapi jelas idah, terang idah arah perbahanen i bas kegeluhen. Jadi lagu yang paling luar biasa adalah lagu langkah. Iya. Minimal e me dimulai daripada diri sendiri. I bas dirinta sendiri nari, uga kita mendisiplinken e me kegeluhenta secara rohani man Tuhan. Ya. Pagi hari Minggu ateta, e maka hari Sabtu e enggo sisikapken kolekteta. Labo bas pintun gerbang ah, darami ka lebe warung, tukarken ka. Bage. Bage ia. Enda kam contoh kecil kal nge mikin. Contoh kecil. Uga kapndu e me kita banci teridah arah perbahanenta. Adi kita kin pe la ersikap e me i bas ngadap man Tuhan. Uga ka ninta e me teridah e me nandangi kalak si deban. Kalak si deban gia dah kam, gelah enggo. Dahi kanti si ah, ateta bage. Gelah enggo. Kai e me pesan e la tersampaiken man kalak si deban e, ya. Pengerana, bage pe rumahta, jabuta, harus e mekapken jadi terang man kerina kalak. Ya. Jadi ula kari ingan sampahta kin pe mengganggu man tetangga e. Ja kita tading je lit usur imbangta umpamana. Eda kam sulit kal kaken bage, labo lit kedamen e. La dame i bas dirinta pe. Ya. Kekelengen ni Tuhan, e maka i bas si e ikataken, "Ersinalsallah terangndu," nina Jesus. Kata e, e me i bas bahasa Indonesia, ikataken e me, "Hendaknya terangmu bercahaya." Adi i bas bahasa Yunani lit e me kata phos nina. Ya, e me kata terang. Tapi adi i bas bahasa Yunani kata terang e, e ertina, phos e ertina e me yang dapat dilihat oleh semua orang, terutama kebenaran moral dan spiritual. Yang dapat dilihat, em ertina terang i bas bahasa Yunani. Artina e mekapken labo hal-hal si sederhana, tapi si banci iidah i bas e me perbahanenta ras lagu langkahta. Nina kalak ka nge ya, nina kalak ka nge. Adi beru Ginting nina perbulangenna? Oh, uga nina? Oh, bage. Genduari ma lanai bage? Enggo turah kerina bukna ma bage ya. Sebab dimulai dari diri kita sendiri. Ma bage. Harus sikelengi perbulangenta, ninta. I rumah kandu tersiksa, lanai lit waktuna, lanai ia banci ngerana pe umpamana. Uga kandu ningen banci teridah e perbahanenta. Aku kuidah rakam labo lit nari si bage. Ya. Nina kalak ka. Beru Tarigan, nina kalak nge ma bage. Kai nina? Mawar nina ka, edah kam seh kal sedih ne. Sedih. Ya. Adi genduari? Enggo melati, e maka enggo rang ngudana idah perbulangenta ma bage. I, uelah, contohna naras dah kam idah kena, regantengna kenca erjabu ras aku, bage maksudku. E me bage ia. Dimulai dari kita ras keluargata. Kai gia ninta ngerana adina reh kertangna, reh dekahna, e me teman geluhta ras kita. Umpamana nge bage maksudku. Lang tah diet kin atena mungkin. Nge. So gundari enda enggo jaman-jaman diet bage rusur mungkin. E mekapken teridah, terlihat melalui e me perbuatan, perkataan. Perkataanta kin pe, mon-mon dah kam lit deba, "Ih, aku bage kin perkata terang kin," nina. Dung ia ngerana enggo masuk rumah sakit kalak. Berarti dah kam ada yang harus diubah ma bage. Kata terang kin pe harus beluh kita, e me pentar kita guna mengelolasa. Segenduari dah kam lenga lo pedah lebe e me cakap kalak, megiken cakap kalak, ngukurken e me gundari dolar enggo ka 18.500, gua nge enda atena ka. Genduari mobilku kin pe bermerek enggo sekian rega minakna. Dah kam enggo latih e, tambah ka, aku bage kin ngerana kata terang ndai kin pe enggo gulut kel ukurna. Tambah ka kita ngerana, dah kam enggo pasang ring dua nina ka dokter ka kari umpamana. Dah kam gawat bage ia. Jadi kata e kin pe harus pentar kita mengkemassa. Harus teridah. Kalak Kristen erlajar kin terus ia. Em dahinta kita kalak Kristen. Terus kita erlajar. Nah, kekelengen ni Tuhan, e maka kita erlajar melalui Jusup. I, luar biasa kal Jusup enda ma bage i bas ogenta ndai. Ise kapndu si enggo kita jenda enggo pernah ngelakoken bagi Jusup enda? Serayan enggo pernah lit bage? Manjar kukatakenlah ma bage ia. Enggo naka kari lengan, naka kari pertua, dah kam susah kai mekin. Gua gia dah kam ma pasti lit pengalamenta si seri ras menam seri bagi e me si ihadapi Jusup enda. Jusup ia enggo sieteh bahwa la meriah ukur seninana, sada dareh kin pe lo akapna meriah ngenen seninana. Kecemburuan. Menyala usur panas ukurna. Ya. Walope e me situhuna lit rancangen Tuhan untuk nehken keselamaten nandangi bangsana. Tapi dah kam i bas e me pelaksanane, i Ise kak ndu metehsa e adalah rancangen Tuhan. Jadi, siidah e mekapken maka Jusup ia ngasup guna e me engkelengi seninana. Si paling utama i bas ia adalah tedeh ras keleng atena nandangi e me seninana. Sehingga i bas ia, ia ngejapken bahwa untuk menghukum mereka itu bukan hakku. Dibatalah beru, Dibata, la kadianku nina. Idahna keluargana ndai si lit i bas pusuhna adalah tedeh ate, meriah ukur, campur aduk je kerina. Lang kita dah kam kalak Karo. Berhasil sekalak umpamana. Ih, mbarenda sanga mula-mulana ku jenda, rumah kami nge 3 bulan tading. Adi la kin perban rumah kami, labo tandaina Jakarta enda. Ninta ka bage umpamana. Kita me labo bage mekin. Lang, ia. Sukses kalak meriah ukurta, ma bage. Kita ipakeken Tuhan, keluargata ipakeken Tuhan untuk menjadi sarana dia sukses. Ma bage. Kita ipake Tuhan jadi pasu-pasu man kalak. Bagi e mekapken Maria pake Tuhan menjadi e me rancangan untuk nehken nubuat Tuhan, rancangan keselamaten. Jusup pe bage pake Tuhan untuk menjadi rancangan keselamaten nandangi bangsa Israel i bas masa musim paceklik. Jadi ula kal e mekapken maka kita erpengakap bahwa karena aku, karena aku. Bersyukurlah kita karena kita dipakai Tuhan, keluarga kita dipakai Tuhan dengan ketidakberadaan kita pada saat itu. Banci saja i bas paksa ia numpang nge, la lit bas kita. Ya. Tapi kita ipake Tuhan. Jadi bage ia sukses, jauh lebih sukses dari kita. Minter e me sianggap bahwa karena kita, karena dari rumah kita. Padahal karena kita dipakai Tuhan jadi alat. Bagem ia. Jadi uga e mekapken kita menerima ras ngalemi salah kalak. Rikutken e me erlajar kita melalui Jusup enda. Kekelengen ni Tuhan, kita terlahir e me i bas geluhta. Tidak ada orang lahir ke dunia ini untuk membenci. Tubuh kita bas doni enda nari lit kin kakndu, minter lit segat ateta kalak. Artinya bahwa Tuhan e menjadiken kita ku doni enda, la e me gelahna kita banci nembeh segat dendam nandangi kalak si deban. Ia mberat kak kene pandita, ninta. I bas mberat e adi erlajar kita, maka kepeken lit rancangen Tuhan si mbelin i bas kita. Jusup dipake Tuhan menjadi, tanda kutip, penyelamat nandangi bangsana, la man keluargana ngenca. Ma bage maka malem ateta. Anak takapndu berhasil ipake Tuhan i bas e me daerah terpencil umpamana. Dia dipake Tuhan menjadi e me penyelamat, tanda kutip, nandangi e me daerah e. Dah kam ma bangga kita. Tapi Tuhan tetap menjaga dan memelihara dia umpamana. Dipake menjadi alat. Kita kin pe bage. Ilatih nari kal nge jadi serayan Tuhan e. Enggo ka pe e me kutadingken i bas jabu pe ndai lenga bias ras si debanna. Umpamana bergumul kal nge kita, masuk ka sekalenda anak kuliah. Ras si debanna, ku e pe kudahiken dahin Tuhan e alu mulih. E kin pe lit kang pandangen ka perpulungen e, ras si debanna. Kita nggak tahu, mungkin dari kita, e me ipake Tuhan untuk menjadi alat, e me dahin Tuhan si lebih luar biasa. E makana tetap e me semangat bas ndahikenca. Yesus saja kin pe e me i bas bahan PJJ-ta. Ketika dia hidup dalam dunia, sekitarna kin pe lit lalap, e me si ndarami kesalanna, apalagi kita. Bage. Jadi kekelengen ni Tuhan, alu bage maka arah tema kita iaju, ersinalsal min terangndu, bercahayalah, ersinalsallah. Alu kita e me mampu menerima perbedaan satu dengan yang lainnya. La sitandai ise e me si man sehenken Berita Si Meriah melalui pengurus UM, tapi sehkenlah kerina. E mekapken alu si lit i bas kita. Alu si lit i bas kita. Sehken e me alu, e me keleng ate, walaupun kita tidak sada ras, sada suku, sada bangsa, tapi sehken. Jenari maka dahin Berita Si Meriah e tentu e me dimulai dari kita sendiri. Ras e me isi jabuta. Jadi, teridah e me arah kata ras perbahanenta. Terbukti, teruji. Ula kari emas ngenca teruji kemurnianna, kinitekenta la teruji kemurnianna. Sitik e me lit si perbeben bas kita, kotena soh kel dekahna bage ia umpamana. Jadi kekelengen ni Tuhan, mari dage maka i bas minggu UM enda, kerina kita ermeriah ukur lako ipake Tuhan menjadi si maba terang, ersinalsal terang Tuhan e i bas kata ras perbahanenta i tengah-tengah kegeluhenta ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si enggo aloken kami. Ajari kami, Tuhan, guna kami ngangkai sura-suraNdu melalui e me kataNdu wari sendah enda, khususna uga Jusup si sungguh luar biasa. I bas ia e me banci ngasup ngaloken si la bagi ukurna nandangi kegeluhenna. Beliden e me keleng atena ras tedeh atena man kerina e me senina-seninana, asangken e me nembeh atena i bas kegeluhenna, Tuhan. Ya Bapa, tuhu mberat, tapi Tuhan, erlajar kami arah kataNdu, erkiteken Kam e me enggo leben nehken e me keleng ateNdu nandangi kami, sehingga wari sendah enda pe kami ibabai, lako kami membuktiken melalui kami muat bagin, guna nehken misi pelayanen ku sebelang-belang doni enda. Endam Tuhan toto ras pengarapen kami, i bas Yesus kami reh man baNdu. Amin.